Tere tulemast tagasi GameTrapi kanalile. Nagu pealkiri juba reedab, on see Q&A video. Aga et see ei oleks lihtsalt küsimused ja vastused, siis me mõtlesime, et me paneme sisse väikse montaaži. Mis montaaž on? Montaaž on see, et me ehitasime valmis kontorinurga ja käisime siis shoppama selle jaoks. Nii et paneme siia väikse montaaži ja... Siis juba küsimused ja vastused. Absoluutselt! Jah, seda me tulime kõige asja tegema. 4-4-4. Me oleme siin panud kokku siis küsimused ja ka parimad palad, mis te olete siis meil öelnud. Ja esimene siis ütlus, kui selline ongi, et tõsine soov, et te tooksite GameTrapi old school videot tagasi. Old school videot? Eks siis Mihkel Barmani tõuksi etitused või trikitõukerate õpetused või toidutegemisvideod või Sendit Fridays. Kalde shotsid. How to Belmain või rap, mis on old school GameTrap videod. Juba küsimus teile hoopis, peegeldan tagasi, mis on vanakooli GameTrap. Oleme 10 aastal tegutsed, nii et siin poole küsimus teile, milliseid OG videosid te täpsemalt mõtlete. Kas me teeme veel kokandusvideoid? Kokandusvideod on meil päris pullid. Slitid olid, sai pelkusid tehtud ja takosid. Mega! Spider-Man. Ei ole välistatud. Kättete ei pane. Aga kui te meile head retseptid siia videolle jätate, mida ma võiks proovida, siis suure suuga luban, et varem või hiljem. Võib-olla. Kindlasti. Kas Simple Session on Pärnus millalgi? Selle küsimuse ma edastan siis Simple Sessioni juhatusele. Aga nii palju ma võin öelda, et järgmine aasta 2024 loppus Tartus. Ja Pärnus loodetavasti on Kuldrula. Kas me tuleme ka millalgi veel Super Sky Parki? Võibolla kui me hoo üles saame, äkki tuleb korraldada GameTrapi õhtud Super Sky Parkis. Teeks paar saltot, paar trikki. Teeme 300 inimese kendama liini, teeme kõiks paiki. Samuti on meil veel ka küsitud, et miks me ei teinud nii kaua videosid. Ma teadsin, et see küsimus tuleb. Kuidas me siis seda võtame kokku? Videosi ma olen teinud üle 10 aasta. Ja kui sa teed mingit asja nii pikalt järjest, siis sul tuleb kas loomingu kriis või mingid muud kriisid. Keskea kriis. Veerandaja kriis. Menopaus. Kõik asjad tulid vahele. Ei, aga tegelikult oli vaja lihtsalt loome puhkust ja kuna meil see Viimsi skateparki projekt läks nagu alla mäge. Mitte helvedes vettmets. Oi. Siis selle kõrvalt nagu videose teha. Me üritasime, me tegime vist Viimsi sisekas äkki 1-2-3 videot, aga see ei tundunud enam loomulik ja... Ei kerinud. Ei kerinud ja tegelikult vahepeal me elasin üldse Prangli saarel ja kokkusin ennast ja puhkasin. Mini pension. Ja siin ma olen tagasi. Siis on meil öeldud veel, et me teeksime kalde shotte. Selles mõttes kalde shotsid olid meil üli populaarsed teod. Noh, siis meilegi oli Spot of Tallinn uus ja tuus ka. Aga kalde shots võiks teha küll. Nüüd on muidugi sisehooaeg, mis jätabki meile Pääskülas skatepargi, Tartu skatepargi, Spot of Tallinn. Ei ole välistatud.
aga samas me ei saa konkreetselt lubada, kuna selle jaoks on meil vaja rakendada päris häid sõitjaid ja... Et see oleks nagu vaatamist väärt, see oleks vaja häid sõitjaid. Aga kuna meil Pärskülas on nüüd tõukeratel trennid ja meil on ka edasi jõudnud grupp, kus on tegelikult päris osavad kutid, et siis seal võis küll võtta pulki äkki ühe kaldas. Nii et paneme kõrvada. Noted. Keep trip on tagasi vähe. No, et see tõenud, et keep trip on tagasi. On vähe. On siis vähe. Ma ei tea, meil on siin kaameramees on seal, vaatab, et kõik oleks kaadris, valgustajad, stuudiad, kõllid, monteerimis, nurgad. Tundub nii, näe. Back in action. Siis on meil lihtsalt palutud, et me teeksime vlooge veel. Vlooge, Kehras tegime ühe vloogi. Nüüd me võtsime, teeme võibolla siis natuke vabas vormios vloogi, mis pole ainult nagu üks päev, vaid võibolla nagu paar päeva või nädal. Ja me võtame siis sealt need kõige paremad leikivamad pärlid ja paneme kokku üheks mashup videoks, et umbes nii nagu Ameerika YouTube'is seda tehakse. Ameerikas peab Eestisse paari aastat. Mida põlkine, normaalnena! Meilt on küsitud, kas G-treppi auto on alles? See auto oli seisnud Viimsi siseskatepargi ees parklas aasta või kaks või kolm. Ta oli rostetanud, hallitanud ja ta oli seal ainult prong eesmärgil, ehk siis olid klepsud peal. Ja muidugi oli mõte, et jätame selle elu lõpuni alles, aga olge mausalt, et seda autot korda teha keegi ei viitsinud, see oli nii kallis ja nii vana mudel. Ja kuna oli päris kitsas käes, siis see läks vana rooda. Aga YouTube'is on see auto olnud arhiveeritud, ma olin seal 24 tundi tõestus olemas. Teenis hästi meid. Kas me saame kuskil veel olla 24 tundi, nagu me olime seda autos? Meil on endal olnud mõte, et stuudios, et muusikat särki värki panna, aga kui teil endal on häidi teid, siis pange sama moodi kirja ja see on suht hea challenge. See on hea challenge. No autos oli nagu täielik enesületus, nagu respekt kõigile, kes meil autos olid, see oli nagu... Ma isegi vahepeal vaatan seda liialt ja mõtlen, kuidas me venna tiitlesid ja tahtsid seda kõike teha. Kahe, see põhi hullemaks! Miks see siin osa? Mu suu on leikidega! Ole võitsa räme kuum! Mis on kõige raskem trikk, mida sa õppisid? No ma arvan, et minul oli nagu mentaalne väga pikk võitlus siis saltodega. Tagurpidi salto, edaspidi salto, salto pool pööret. Need sai spotti ajal tehtud. Aga muidu kõige raskem trikk üldiselt mulle meeldub teha hästi tehnilisi kombinatsioone tõuksi või rulaga, kus siis trikk või kombinatsioon koosneb mitmest erinevast tasakaalu elementist. Ja see on minu skill. Nii et kõik, kes pleere viskavad ja täega tõuksiga vehivad, siis on cool. Aga vehke kedagi. Ma niimoodi sajab. Järgmine küsimus. Kuidas sõitmisega on läinud? Joo, kes iga on seda küsis? Aitäh küsimast. Mul on viimase ajal sõitmisega tulnud räige haid peale. Et kui ma seal samuses Pranglil elasin Pranglisaarel, mida kõrtsi ei sõitnud. Ja see andis kohe tunda. Ehitus vorm läks käest ära, läks veits nagu halliks elu. Aga kui ma tagasi mandrile kolisin, jaksin uuesti sõitmas käima, nii tõuksi kui ka rula, siis läks elu kvaliteet jälle paremaks ja ma olen suvel uusi trikke õppinud. Ja mul tuli meelda see tunne, miks ma tõuksi sõitmist alustasin. Siis see on nii mõnus, kaif, lõbus. Ja ma olen hea meel, et ma olen ikka veel selle teema peal ja parem hiljem tuleb uus edit, ma ei hakka praegu mingid aastatega kuupäeva lubama, aga ma olen vähemalt Instasse postitanud paar ägedat trikki, mis ma olen ära teinud ja enesareng sõitmise vallas ikkagi toimub, nii et jep, ride or die. Ma teen ka viitti. Kas Kaarel Reisa hakkab teie meeles tõuksiga sõitmises vaikselt Eesti tippu jõudma? Minu isiklik arvamus, et ta on juba tippus, Skoo Reisa, sellest, et okei, Romi on ikkagi nagu top notch, aga Reisa nii-öelda stiil ja trikid ja osavus ja akrobaatika taust on minu silmis teinud tema üheks parimaks võitjaks Eestis tõuksiga. Nii et, big up! Kui vana sa olid, kui YouTube'iga alustasid ja kui vana sa oled praegu? Ma 28, varst juba 29 ja siis on juba 20-ndad läbi. Kanal loodi 2007, nii et ma pean ise arvutama. Varst 16 aastat. 16 aastat. 4, peaaegu 17 aastat. 16 aastat. Mumm noogutas. Aga jah, ilmselt ma olen seda kanalit kaua mäend, kui mõned vaatajad on elanud. Võite scrollida selle kanali alguses, et näete seal, kus ma olin väike põnnik ja esimene video Aiman Ninja.
see võiks olema kõige esimene . Kuidas sa viitsid ikka veel ? No me peame endaga aru pidama . kuidas sa viitsid ? No sisuloome ja pisik on sees , ei saa midagi teha . meeldib luua . meeldib luua ja kusjuures meeldib ka jäädvustada , sest nagu ma ei tea , kord kuus või paari kuu tagant ma ise vaatan nagu vanu keetrite videos olen nii , hea meel , et see kõik sai nagu purki pandud ja nagu mälestused , mis põhimõtteliselt säilivad igavesti . tulnukad näevad , come on . ja lapselapsed ka . kas järgmine video on 4 kuu pärast ? päris 4 kuud vist jäänud vahele , praegu me filmime ja kohe , kui me saame selle purki monteerima , siis on meil tegelikult veel Simple Sessioni materjal , mida on üle 100 giga ehk siis 1/10 tera vähemalt . hea , et me tagasi oleme , meeldis , meeldib kuulda . Aavo , näed , meil siin vahepeal vahenduseks teile . mul see küsimus siis tuli selline , see ka asi . pane Gendama jälle ellu . no tegelikult ju Simple Sessionil me mängisime Gendamat , meil olid isegi USA-st paar profi kohal ja okei , ma võin saladuskatte all öelda , et mina ikka veel mängin Gendamat . Ilgar satub meiega Gendamat vahepeal mängima . et mumm , kes on kaamera taga , mängib , me teeme isegi liite miinust vähemalt korra nädalas . kui Kemo saab kaitseväest välja , siis tema veel mängib ja Simple Sessionil paar noort võttis . tegelikult nagu ikka mängitakse , ilmselgelt see pole nii suur , kui ta varem oli , aga ikka nagu toksitakse vahepeal ja see on nagu tore ja see ongi normaalne . miks Viimsi sisekas enam ei tööta ? valitsus kehtestas koroonaviiruse leviku tõkestamiseks eile hilisõhtul Eestis kuni 1. maini kehtiva eriolukorra . kogu see siseskatepargi projekt oli täpselt koroonakriisi aastal , mis tähendas , et meil olid kõiksugu piirangud ja mul tuleb nagu allergia , kui ma sellest räägin , aga ütleme ausalt , me võtsime ruumid siis niimoodi täiesti heas usus , et me paneme selle nagu räigelt käima . jah , me saime sinna skatepargi , akroala ja kõik muud jutud , aga seda kohta kütta , kohta korras hoida . sellele kohale toetusi leida , sinna piisavalt kliente saada , samas pakkuda nagu mõistliku hinnaga teenust . et see kõik kuidagi oli ülimalt keeruline , eriti kui riik ütleb , et sa ei tohi kedagi sisse lasta . ja eriti kui sul kõik sünnipäevad ära jäävad või trennid ära jäävad . ma arvan , et see projekt oli meile lihtsalt nagu õppetunniks , kuidas asja mitte teha . ja see kogemus on nüüd olemas , nii et kui kunagi peaks uuesti proovima , siis me teame väga täpselt , mida mitte teha . siit on meid küsitud , et kas meil on see Viimsi skeidi street osa juba valmis . see on nagu bensiini üli tulla , jah . sellega meil ongi küsimused lõppenud ja kui teil on veel küsimusi , siis pange need video alla ja parimatele me proovime vastata ka otse video all . Me saame kirjutada video peale . aga mul on küsimus teile , kallid vaatajad . meil on siin nüüd põhimõtteliselt nagu looper station ka . et võiks muusikat teha . mis žanri muusikat me võiks teha ? et nüüd on nagu off-season ka , õues vihm sajab , pime on , mis tähendab , et siin kontoris päris palju aega võeta . Pääsküla sise skatepark vähemalt ei ole , saab isa sõitmas käima , teeme trenne . äkki kaote shotsid või mõned õpetused , kõik tõuksi- ja rulavennad , kes tahavad tulla trenni , siis instast teevad info . ja siis lihtsalt laseme mummil muntima hakata . jah , ja loodame , et iPhone ei anna meile katastroofik errorit . ja me filmime praegu iPhone'iga  ja siinkohal võite siis jätta ka like , subscribe'i ja kommentaari alla , sest et GTRP on tagasi . ja . mõte , et viimane .